Bismillahirrahmanirrahim. Qala al-musannif rahimahullahu ta'ala wa nafa'ana bihi wa ulumihi bi asrabihi wa amadana ka madadihi wa 'allamana min 'ulumihi wa fatahana bi futuhihi. Amin. Amin. Kemarin ada halaman 7. Wa min sya'ni syaitan ay yuzayyina lil muridi fi mabda'i iradatihi al-istikthar min at-ta'at wal ifratu fiha. Maknanya al-ifrat itu maknanya berlebihan, wal ifratu fiha, dan berlebihan. Jadi bukan sembrono ya. Yang sembrono itu tafrid. Jadi dari akar kata yang sama sebenarnya. Afroto. Maknanya ifrat ini kebetulan afroto itu ifrat, maknanya berlebihan. Kalau tafrid itu farroto yufarritu tafrid, sama. Jadi untuk mujarrodnya, sulasi mujarrodnya sama dari akar huruf fa roto. Beda wazan, beda makna. Berlebihan maknanya. Bismillahirrahmanirrahim. Wa'lam annahu saat temene wa'lam lan weruh sapa sira annahu ing saat temene kelakuan yukbahu iku den wilang-wilang Allah dianggap jelek min talibil akhirati saking wong kang golek akhirat alla yakuna apa sing diwilang-wilang Allah apa yen to ora ana lahu iku kaduwe talibil akhirah qiyamun apa qiyam bil laili ing dalem wengi qiyamun apa jumeneng ibadah bil laili ing dalem wengi dianggap jelek bagi orang yang mencari akhirat jika ia tidak mempunyai kebiasaan ibadah malam. Tidak ibadah malam sekali saja, orang yang cari akhirat itu gak enak. Sebab kayak orang dagang sebenarnya. Orang cari dunia, orang dagang itu tetap pengennya cari keuntungan. Sekali libur dagang sepisan wae iku rasane ora kepenak. Ya, jadi ada orang dagang dunia, ada dagang akhirat. Kalau yang mencari keuntungan dunia ya sama, nggak suka kalau libur. Kaifa ale kaya apa? Jadi orang yang mencari keuntungan akhirat, kebahagiaan akhirat itu nggak bisa, nggak ibadah malam itu. Saru. Masa wong jarine golek akhirat kok gak gelem ibadah wengi itu saru. Kaifa hale kaya apa wal muridu hale utawi kaifa hale kaya apa wal muridu utawi murid orang yang itu tadi melakukan sebuah suluk. Murid itu adalah orang yang sedang melakukan sebuah ritual ibadah ya, untuk mendapatkan derajat makom yang tinggi. La yazalu iku ora gingsir-gingsir sapa murid taliban iku nuprih lil mazidi maring tambahan muta'arridhan hale
madhep lin nafahati maring pira-pira peparing ala dawamil awqati ing atase sak lawase pira-pira waktu. Orang yang mencari kebahagiaan akhirat, murid, itu la yazalu taliban lil mazid. Itu tidak henti-hentinya mencari tambahan, seraya menghadap untuk mendapatkan anugerah dari Allah Subhanahu wa taala di setiap waktu. Padha karo wong dagang ikus. Kalau mencari keuntungan dunia itu pasti itu madhep terus deh duit. Pengen golek tambahan duit wae. Setiap waktunya pengen duit penghasilan. Apa ae digarap, apa ae dilakoni demi apa? Mendapatkan tambahan keuntungan. Sama dengan orang yang mencari kebahagiaan akhirat, itu enggak henti-hentinya dia mencari tambahan pahala. Ibadah apa saja dikerjakan, dan tidak mungkin kalau yang pahalanya sedikit, nyarinya pahalanya yang sedikit terus. Tentu pengennya cari yang pahalanya banyak, meskipun modal sedikit tapi keuntungannya banyak. Nah, salah satu modal sedikit yang keuntungannya banyak kalau dalam ibadah, ya qiyamul lail, ibadah malam. Sidik tapi akeh ganjarannya. Malah maka dari itu yukubahu min thalibil akhirah alla yakuna lahu qiyamun billail, dianggap suatu yang jelek. Orang kok mencari keuntungan akhirat, pahala akhirat, kebahagiaan akhirat, kok enggak malam, enggak ibadah, itu dianggap jelek. Kaya wong dagang, iso ana penggawean, kok bayaran gede kok ndak dilakoni. Qala Rasulullah sallallahu alaihi wasallam, inna fil lailati satamene iku tetep ing dalem wengi la sa'atan yaktine waktu, yaktine ana waktu, la yuwafiqu kang ora nucoki ha ing sa'ah abdun sapa kaula muslimun kang Islam, yas'alu halen jalu sapa abdul muslim Allah ing Allah, jalu khairan ing kebagusan min amri dunia, saking urusan dunya, wal akhirati lan akhirat, illa a'ta kejaba paring sinten Allah hu ing abd iyahu ing khair, iyahu ing khair. Kata Rasulullah, di waktu malam itu ada waktu di mana seorang hamba itu tidak ngepasi waktu itu, kemudian dia meminta sesuatu di waktu itu, baik itu urusan dunia maupun urusan akhirat, kecuali pasti Allah kasih apa yang ia minta. Jadi di malam hari, di waktu malam itu ada waktu mustajab, waktu yang kalau kita meminta sesuatu kepada Allah pasti dikasih oleh Allah. Maka gak ilok, kata orang Jawa, gak ilok nek malam itu enggak ibadah. Wadzalika utai mungkono inna fil laili la sa'ah la yuwafiquha 'abdun muslim ila akhirih. Kullu lailatin iku saben-saben wengi, dan itu tiap malam, itu enggak cuma malam tertentu.
ada waktu mustajab itu tiap malam. Akhraj ngata'akan hu ing hadis Muslimun sinten Imam Muslim. Wa fi ba'di kutubillahi iku tetap ing dalam sebagiane pira-pira kitabe Allah. Al-munazzalati kang den turunake utawi dawuh kadzaba man yad'i mahabbati ila akhir. Kadzaba goroh man sapa wong yad'i kang ngaku-ngaku sapa man mahabbati ing cinta ingsun. Wa idza janna ing dalem nalikane lan ing dalem nalikane wis peteng al-lailu apa wengi nama mongko turu sapa man. Alaisa ana ta ora ana kullu muhibbin sapa saben-saben wong kang cinta. Yuhibbu iku cinta sapa kullu muhibb iku demen sapa kullu muhibb al khalwata ing persepen bihabibihi kelawan kekasih muhibb. Dalam sebagian kitab Allah sini tidak dijelaskan kitab apa. Yang pasti situ tercantum perkataan Allah, firman Allah, dusta orang yang mengaku cinta kepadaku, namun saat malam sudah sangat gelap dia malah tidur. Orang-orang semuanya sudah tidur, dia juga ikut tidur. Alaysa kullu muhibbin yuhibbul khalwata bihabibi. Bukankah orang yang sedang mencintai senang jika berduaan dengan orang yang dia cintai, dengan kekasihnya? Kalau waktu malam itu orang pada tidur, seharusnya kalau dia memang benar orang yang cinta dengan Allah, otomatis dia pengen berduaan sama Allah. Malah beneran lagi sepi bisa bermunajat, berduaan dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Maka dusta kata Allah orang yang mengaku cinta kepadaku, namun ketika malam sudah sangat gelap sekali dia malah tidur. Seharusnya dia malah bangun untuk berdua-duaan dengan berkholwat, bahasa kami berkholwat, berdua-duaan, sepen-sepenan bersama dengan Allah Subhanahu wa ta'ala. Jadi bengi jangan tidur. Maksudnya jangan tidur itu jangan ngebleng full sungi ratu, nggak bagus itu, nggak bagus dengan kesehatan. Tapi diatur. Misalnya habis kegiatan tidur nanti 1 jam 2 jam tidurnya bangun lagi. Bangun untuk menghambakan diri kepada Allah, berdua-duaan dengan Allah. Yang lain tidur, kemudian berdua-duaan dengan Allah. Bercinta, bermunajat dengan Allah. Nanti masih ngantuk tidur lagi nggak apa-apa. Ketika mau subuh bangun lagi, sholat sunnah lagi, kemudian baca Al-Quran, terserahlah, buka aktivitas yang baik, nggak harus berbentuk sholat sebenarnya. Terus subuh ojo ngebleng, nggak tidur sewengi pol. Kayak ibadah rapi, kayak sewengi pol. Ibadah harus sewengi pol rapi. Apalagi mekur gaya cangkruk. Kok saya ahli melek bengi, takokno, kan ahli melek bengi lapo cangkruk, elah kasih sopo iso cangkruk. Ya memang
Ya tidak ada baiknya kalau cuma cangkruk. Meskipun melek wengi ya tidak ada baiknya. Cuman waktunya aja yang baik. Melekanmu ya rapi, melekannya rapi. Memang cangkruk apa ada baiknya kan? Wah saya cangkruknya hal-hal yang positif. Itu kan cuman alasanmu kayak cangkruk. Ya wis lah ngakoni wae jane sampean angel lek kon wengi iku senengane cangkruk wis ngono ae ora usah alasan kula cangkruk sing positif-positif bahas ini bahas alah kamu yang mek kurang alasan ae kayak cangkruk man mending nek ngomong sing diomongke barang apik era. Waqala landaw Ustaz Syekh Ismail bin Ibrahim rahimahullah, semoga Allah merahmati beliau. Jam'ul khair utawi kumpulane kebagusan. Kulihi ya sekabehane khair fil laili iku ing dalem wengi. Wa ma aqadat lan ora bundeli liwaliin maring wali. Wilayatun opo kewalian illa billaili kejaba ing dalem wengi. Seluruh kebaikan itu terkumpul di waktu malam. Dan tidaklah kewalian itu mengikat kepada seorang wali kecuali pada waktu malam. Dimelek wengi ya. Raketan sedelok mari ngono bubuk malih. Qala dawu Sayyidi Al-Idrus, kesempatan bulan puasa sampean bisa bangun jam 3 malam. Karena harus sahur. Nah itu loh maksudnya sebelum sahur itu wudu sedelok sampean bermunajat sama Allah lewat sholat. Kalau enggak mau sholat baca Al-Quran. Kalau enggak doa lewat doa paling enggak situ sahur. Jadi pokok intinya ada waktu malam yang memang benar-benar kamu niatin untuk ibadah. Doakan orang tua misalnya, doakan sampean sendiri, keluarga, saudara, terutama calon-calon anak keturunan sampean doakan. Sebelum sampean punya anak udah doa, makanya anaknya kok brojol soleh, dungo dadak, kedabalan. Paham kan? Persiapan dari sekarang. Jangan dungo dadak, apa yang dadak itu kedabalan. Qala Sayyid Al-Idrus bin Al-Idrus nyatane Abdullah bin Abi Bakar. Namanya Abdullah bin Abi Bakar. Man utawi sapa wonge arada iku ngarepake sapa man as-safa'a ing bening. As-safa'a ing bening ar-rabbaniyah kang kungso kepangeranan. Fa'alihi mongko iku tetep ing atase man bil intisari utawi kapecat fi jawfil laili dalam waktu wengi. Wa qala lan dawsutan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam yanzilullahu temurun Allah subhanahu Allah kula lailatin ing dalam saben-saben wengi ila samai maring langit ad-dunya, ila samai dunya maring langit dunya. Hina yabqa ing dalem nalikane tetep thuluthul laili apa sepertelu wengi al-akhir kang akhir. Fayaqulu nuli dawu sinten Allah hal min da'i ana ta saking wong kang donga
fa astajibu mongko nyembadani sapa ingsun lahu maring hal min mustaghfirin ana ta saking wong kang njaluk ngapura fa aghfiru nuli mongko ngapura sapa ingsun lahu maring mustaghfir hal min sa'ilin ana ta saking wong kang njaluk wong kang nyuwun donga fa'atihi mongko aweh sapa ingsun hu ing sa'il hal min taibin ana ta saking wong kang tobat itu taib itu bali maring Allah fatubu mongko paring tobat sapa ingsun alaihi ing atase taib hatta yaqulu asinggo terbit al-fajr opo fajar walau lam yarid lamun ora tumeka fil hathi ing dalem gegerei ing dalem dorong ala qiyamil laili ing atase ibadah wengi ghairu hadzal hadithi apa saliyane ikilah hadis lakafa mongko yektine cukup apa hadzal hadis wal kitabu tawi al-Qur'an was sunnatu lan hadis qafihani iku kebak karune bitarghibi kelawan demen-demeni fihi ing dalem qiyamul lail wal hathi lan gegerei alaihi ing atase qiyamul lail. Kata Nabi, ketika sepertiga malam akhir Allah itu turun ke langit dunia, tapi bukan zatnya yang turun, ya, tetapi ilmunya Allah. Kemudian Allah berfirman, siapa yang berdoa, ayo tak iya baik, tak kabulkan. Sepertiga malam kok ada orang mau doa, ayo siapa yang berdoa silakan. Mungkin ada yang berdoa tak kabulkan, ada yang mau minta ampun tak ampuni, ada yang mau meminta-minta kepadaku tak kasih, ada yang mau tobat kepadaku tak kasih tobat. Dan itu terus diulang-ulang oleh Allah Subhanahu wa taala hatta yatlu al-fajr, sampai terbit fajar. Itu sepertiga malam. Pas waktu kita sahur jam 3 biasanya. Jadi ditantang sama Allah. Sing donga nek kene kabeh tak kei kabeh, tak penuhi kabeh. Sing njaluk tak kei, sing njaluk ngepuro tak sepuro kene. Sing ape tobat kene tak kei tobat. Itu sepertiga malam. Kane gak ilok kok ono wong pengen bahagia akhirat kok orang ibadah di sepertiga malam. Gak ilok. Andai kata nggak ada hadis lain yang memberikan motivasi untuk ibadah malam selain hadis ini, maka kata beliau sudah cukup. Namun ternyata al-kitab was sunnah itu qafihani, tapi Al-Quran dan hadis ternyata full, sangat banyak sekali yang menjelaskan tentang keutamaan dan juga memberikan motivasi untuk ibadah kebak. Andai kata mek suci gini cukup ya nih, kayak motivasi awak dhewe ini cukup. Umpamanya, ini.
motivasi awak dhewe kanggo melek wengi iku, kanggo napa ibadah wengi iku cukup. Jadi kalau ulama dulu para wali iku ndak usah kakean hadis. Ono hadis yang menerangkan langsung dilakoni wis. Ndak perlu golek keutamaan liyane. Ada orang saking pengene semangat ibadah boleh fadilah sholawat sakake. Ya, fadilah sholawat sejak karo Kanjeng Nabi itu cukup jane. Ora usah lancar segini kabul hajate, ora usah. Tidak usah sejak Kanjeng Nabi wis cukup. Untuk apa? Sebagai motivasi kita untuk pateng baca sholawat cukup satu keutamaan sejak karo Kanjeng Nabi cukup. Lah pancen hati kita itu bener-bener pengen jejak karo Kanjeng. Walil arifina lan iku kedue wong kang ma'rifat. Piro-piro wong kang ma'rifat billahi kelawan Allah. Bil qiyami ing dalem ibadah bil laili ing dalem wengi. Manazilatun utai piro-piro pangkat atau derajat syarifatun kang mulia wa alwaqun lan piro-piro pengicip atau rasa latifatun kang halus kang lembut. Yajiduna padha nemu sapa al-arifin ha ing manazilat lan alwaq di qulubihim ing dalem pira-pira atine arifin min na'imil qurbi saking nikmate parek minallahi saking Allah wa ladzatil unsi lan lezate aring-aring billahi kelawan Allah wa tibil munajati wa tayyibil munajati lan baguse munajat wal muhadatsati lan guneman ma'allahi sertane Allah Subhanahu wa ta'ala. Hatta qala sehingga dawu ba'duhum sinten sebagian arifin ing dawu ing kana lamun ono ahlul jannati apa ahli swarga bi mithli ma iku ing dalem sepadane barang nahnu kang utawi kita bihi iku tetep ing dalem ma. Andai kata maka la fi aishin innahum sak temene mongko sak temene ahlul jannah la fi aishin iku yektine ing dalem kehidupan ing dalem urip tayyibin kan api. Sebagian orang-orang yang makrifat kepada Allah ya dalam urusan ibadah malam pada thuluthul lail itu manazilatun syarifatun, mereka memiliki tingkatan-tingkatan yang mulia, derajat yang mulia, dan juga sudah merasakan rasa-rasa yang halus. Mereka menemukan di dalam qiyamul lailnya itu, di dalam hatinya perasaan nikmat dekat dengan Allah dan perasaan lezat bercinta dengan Allah, berbincang-bincang bersama dengan Allah. Itu orang yang ma'rifat billah. Nikmat, ini wong nikmat jadi nikmati. Lek cepet nikmat itu malah ndak enak, ya kan? Barang nikmat niku lek cepet malah ndak enak. Barang nikmat niku tambah nikmat, lek pelan cepet khusyuk malah ndak enak. Makanya nggak ada ceritanya orang ma'rifat billah itu lek sholat malam atau bermunajat malam hari atau apa itu khusyuk sudah ada, nyantai, nikmat kan. Mulai takbiratul ihram tulis nikmat, dinikmati takbire, dinikmati Fatihah, dinikmati ruku'e, dinikmati sujud'e, nikmat. Kalau sudah merasakan
rasanya nopo nikmatnya bercinta dengan Allah, berbincang-bincang dengan Allah, dan berdekatan dengan Gusti Allah. Sampai saking nikmatnya mereka itu sesumbar. Andai kata penghuni surga merasakan nikmat yang aku rasakan pada saat ibadah malam, niscaya mereka akan berada dalam kehidupan yang lebih baik. Begitu ya. Penghuni surga itu kepenak orang. Enak. Artinya secara tidak langsung mereka mengatakan bahwa nikmat yang mereka rasakan pada saat bermunajat dengan Allah, pada saat menyembah Allah, itu mengalahkan nikmatnya orang yang ada di surga. Andai kata penghuni surga merasakan nikmat yang sedang aku rasakan pada saat aku bermunajat kepada Allah, beribadah kepada Allah, misalnya mereka di dalam surga mengalami kehidupan yang lebih baik. Luar biasa. Koyo ngono kuwi saking nikmate wong sing baswani. Tentu mereka bisa merasakan kenikmatan begitu sambil belajar sejak dini. Belajar tadabbur ketika baca Fatihah direnungi, baca surat-surat direnungi, rukuknya subhana rabbiyal azim maknanya direnungi. Ketika sujud subhana rabbiyal a'la wa bihamdihi direnungi. Terus begitu. Wa qala akharu lan dawu sinten akharu kang meneh, akharu sinten kang meneh. Ahlul laili utawi ahli wengi, fi lailihim ing dalem wengine ahlul lail. Ka ahli lahwi iku kaya ahli lelahan, fi lahwihim ing dalem lelahane ahlul lahwi. Ahli malam itu merasakan nikmat sebagaimana ahli mainan merasa nikmat ketika bermain. Ahli malam ketika bangun malam, ibadah malam, itu merasakan nikmat sebagaimana nikmatnya ahli bermain-mainan ketika bermain. Ambil orang cangkruk waktu malam seneng kurang. Hobi orang yang hobi cangkruk ketika malam dia seneng banget. Kalau siang dia tidur, gak begitu seneng dia dengan siang. Tapi ketika malam datang dia bahagia. Pertu karo domino, pertu karo gaple, pertu kawan. Wah seneng. Alhamdulillah. Mani ngegame, wah ini ngegame sepi-sepi ya. Iya. Seneng kan, bahagia kan? Bahagia. Lah ahli malam, ahli ibadah malam juga begitu senengnya, bahagia. Itulah. Ketika malam datang mereka bahagia, mari ini iso ibadah di pangeran, mari ini iso ngobrol karo pangeran, mari ini iso bercinta dengan Allah Subhanahu wa taala. Senang. Ahlul laili bilailin ka ahlil lahwi bilah. Yang hidup itu pilihan. Kita mau jadi ahli cuman main-main atau cuma ahli ibadah, pilihan. Dulu kita nggak seneng kok dengan permainan itu. Lalu kemudian latihan 1 kali, 2 kali, 3 kali sampai akhirnya ketagihan. Nah, mungkin bisa kita itu senang kok sebenarnya ibadah sama Allah itu nggak merasakan nikmat sama sekali. Tapi dengan latihan 1 kali, 2 kali, 3 kali sampai akhirnya ketagihan. Wa qala lan dawu sinten akharu wong liya, ulama kang liya, mundu arba'ina sanatan, mundu arba'ina ing dalem awit mangsane 40. Sanatan apane taune maghammani maghammah ora nyusahake ni ing ingsun syai'un apa suci.
illa tulu'ul fajri kejaba terbite fajar, metune fajar. Ada sebagian malah bilang selama 40 tahun tidak ada yang membuat aku susah kecuali terbitnya fajar. Jadi ketika fajar terbit susah. 40 tahun dia merasakan perasaan seperti itu. Setiap fajar terbit susah. Karena apa? Waktu bermunajat dengan Allah habis. Waktu cedek banget kalau Allah habis. Karena thuluthul lail pangeran di mana? Allah Ta'ala fi yanzilu fi sawa'id ila sawa'id dunya. Turun ke langit dekat banget dengan hambanya. Kalau sudah berlalu terbit berarti waktunya sudah habis, berarti Allah Ta'ala enggak fi sawa'id dunya lagi. Itu susah ya baik. Jadi nikmatmu harus kamu merasakan nikmat di tek waktunya. Oke. Waktu habis. Aduh. Agak susah. Oke. Baterai habis. Susah. Wali ibadah. Waktu habis sudah terbit fajar. Masya Allah. Susah. Wa hadzal na'im utawi ila kenikmatan la yakunu iku ra'ana apa hadzal na'im illa ba'da tajarru'il mararat, kejaba ing dalem sause ngelek pira-pira pahit wa tahammulil masyaqqati lan nanggung pira-pira kangelan fil qiyami ing dalem ibadah wengi. Tentu kenikmatan yang begitu besar itu tidak akan dia dapatkan, tidak akan dia rasakan kecuali setelah menelan kepahitan-kepahitan dan juga menanggung kesulitan-kesulitan di dalam mengistiqomai ibadah malam. Itu proses itu. Aku membumi jane wis melek sampai kira ono opo rasane. Seorang dengan begitu terus latihan, ada gangguan tetap aja nggak dihiraukan, butuh terus, males terjang, ngantuk terjang, marorot pahit rasanya, masyaqqat sulit rasanya. Akhirnya apa? Maqala atabatul ghulam kaya oleh ngucap atabatul ghulam sinten atabatul ghulam kabatul laila 20 sanah wa tana'amtu bihi 20 sanah. Kabatu kangelan sapa ingsun al-laila ing dalem waktu wengi 20 ing dalem 20 manatan apane taune. Wa tana'amtu lan ngrasa penak sapa ingsun bihi kelawan lain 20 ing 20 sanatan apane taune. Saya merasakan kesulitan istiqomah melaksanakan ibadah malam selama 20 tahun. 20 tahun aku belum merasakan apa-apa. Yang aku rasakan adalah kesulitan, tantangan. Nah, selama 20 tahun latihan baru wa tana'amtu bihi 20 sana, baru aku bisa merasakan nikmatnya bangun malam selama 20 tahun. 20 tahun tidak merasakan nikmat masih ya. Osimono cobaan ujian untuk menggagalkan istiqomahannya. Kain kul tamangko lamun ngucap sapa sira madza ing apa aqra'u maca sapa ingsun fi sholati ing dalem salat ingsun billaili ing dalem wengi wa kam lan iku pirang-pirang rakaatun utawi pira-pira rakaat yang bagi kang sayekyo an usalliyah apa yen to salat sapa ingsun. Jika kamu menanyakan
apa sih yang harus aku baca ketika sholat malam dan berapa rakaatkah yang sebaiknya aku laksanakan. Fa'alam mongko weruh sapa sira iki jawabane anna Rasulullah ing sak temene Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lam yuwadhib iku orang langgengi sinten Rasul fi tahajjudihi ing dalam tahajjud Rasul ala qiraati syai'in ing atase maca suci-suci maksusin kang khusus. Maka kalau kamu menanyakan bacaannya apa kalau pas sholat malam, rakaat pertama baca apa, rakaat kedua baca apa, ketahuilah bahwa Rasulullah itu ketika tahajud tidak pernah mengkhususkan satu surah untuk dibaca di setiap rakaatnya. Ada. Berarti nopo terserah. Pokok sampean sholat, ya habis baca Fatihah itu baca surah apa terserah. Mau baca Waqiah silakan, mau baca Yasin silakan, mau baca Tabarak silakan. Terserah sampean. Tetapi wa minal hasani iku setengah saking perkara kang apik. Wa minal hasani iku setengah saking perkara kang apik anta tetap utawi yen to ngeruntut sapa sira. Nuruntut sapa sira Al-Qur'an ing Al-Qur'an fataqra'ah nuli maca sapa sira ing Qur'an syai'an ing suci-suci fa syai'an nuli suci-suci fi qiyamika ing dalam ibadah sira hatta takhtuma sehingga khotam sapa sira ing Al-Qur'an fi syahrin ing dalam sewengi au aqalla utawa luwih sithik au kok sewengi fi syahrin ing dalam satu bulan au aqalla utawa luwih sithik au aktsara utawa luwih akeh hasba nasyatika kelawan milang-milang semangat sira. Ngaten. Tetapi kalau kamu mau baik sekali, bagus. Andai kata kamu ketika sholat malam baca Al-Quran diurut. Fataqra'ahu syai'an wa syai'an, baca sedikit demi sedikit. Ya, ketika sholat rakaat pertama 1 juz, rakaat yang kedua 1 juz misalnya, atau mungkin kurang dari 1 juz, setengah juz, rakaat kedua setengah juz, berarti 2 rakaat berapa? 1 juz, ya. Atau mungkin sholat malamnya panjang banyak, kamu berrokaat, nanti kan ada rokaatnya. Di rokaat pertama baca 1 halaman, rokaat kedua 1 halaman, nanti bangun lagi rokaat pertama 1 halaman, rokaat kedua 1 halaman. Pokoknya intinya sampai akhirnya bisa menghatamkan Al-Quran di dalam sholat selama 1 bulan, atau kurang dari 1 bulan, atau bahkan lebih dari 1 bulan, tentu sesuai dengan semangatmu. Semangatmu 1 halaman, 1 halaman, semangatmu 2 halaman, 2 halaman, semangatmu 3 halaman, 3 halaman, syukur-syukur 1 rakaat bisa 1 juz, berarti 2 rakaat 2 juz. Kan tuh. Dibaca Al-Quran sholat malam, yang enggak apa, baca mulai dari surah Al-Baqarah ayat pertama. Alif Lam Mim dzalikal kitabul la raiba fihi hudal lil muttaqin. Ulaika humul muflihun. Allahu akbar. Nanti di rakaat yang kedua dilanjutkan innal ladzina kafaru sawa'un 'alaihim anzartahum am lam tunzirhum la yu'minun. Terus begitu diurut. Yang hafal kepenak langsung. Untuk itu karo ngelah. Masya Allah, indahnya orang hafal Al-Quran. Tapi nggak gampang. Orang dilihat begitu ya, nggak gampang. Ya, ini kudo titik kalau setan dilihat. Memang bukan orang sembarangan yang bisa hafal Al-Quran itu, hanya orang-orang pilihan. Al-Quran itu mukjizat.
Al-Quran itu firman Allah. Al-Quran itu bisa memberikan syafaat nanti di akhirat. Bukan orang sembarangan yang bisa ngapal hanya orang-orang yang punya keinginan kuat dan punya pendirian yang kokoh yang mampu tabah menghafalkan Al-Quran. Memang bukan suatu yang remeh Al-Quran itu, tapi kok banyak orang ya yang nggak bisa ngapalin Al-Quran ya, padahal dijamin mudah oleh Allah cara menghafalnya. Memang Al-Quran bukan suatu yang remeh, sehingga setiap orang bisa mendapatkannya, setiap orang bisa menghafalkannya, setiap orang bisa membacanya. Al-Quran itu hal yang luar biasa, mukjizat yang abadi sampai hari kiamat. Gak ada mukjizat yang awet kayak Al-Quran. Hanya orang pilihan kok. Kita harus sadari itu. Nggak dipilih bukan orang ini yang pantas bawa Al-Quran. Sudah geser aja. Wa amma adatul rakaat anapun utawi wilangane pira-pira rakaat fa aktsaru ma mongko iku utawi luwih akeh-akeh barang ruwiya kang den riwayatake apa ma min qiyami Rasulillah sangking ibadah Rasulullah sallallahu alaihi wasallam 13 iku 13 rakaatan apane rakaat. Adapun berapa rakaat salat malam itu ya, riwayat yang menjelaskan tentang qiyamnya Rasulullah, menjelaskan tentang ibadah malamnya Rasulullah itu katanya enggak lebih dari 13 rakaat. Orang dalam tumeka apa al-iktisaru apa ngalap ringkes ala tis'in ing atase 9 lan 7. Ada juga riwayat yang menjelaskan wa Rasulullah ketika malam hari salatnya hanya 7 sampai 9 rakaat. Wa aktsaru ma utawi luweh akeh-akeh barang warada kang tumeka anhu saking kanjeng warada kang tumeka apa ma anhu saking kanjeng Nabi sallallahu alaihi wasallam al-muwadhabatu iku ngelanggengi ala 11 rakaatan. Itu di satu alaihi ya. Alaihi kan? Nah, itu ala bukan alaihi. Ala 11 rakaatan ing atase 11 rakaatan apane rakaat. Adapun yang diistiqomahi oleh kanjeng Nabi itu paling banyak 11 rakaat. Istiqomah Rasulullah 11 rakaat. Namanya salat witir. Wa yatakhallasu min majmu'il ahadits wa yatakhallasu lan tersimpulkan min majmu'il ahadits saking kumpulannya biro-biro hadis. Apa annahu satu menit kelakuan yang bagi iku sayektiyo laka katuwi siro bukan tersimpulkan. Kalau bahasa Indonesia ini tereliminasi, terpisahkan, terpisah. Wa itakhallasu lan dadi terpisah, ngoten ya, tersendiri, sendiri. Min majmu'il hadis saking kumpulane piro-piro hadis. Ya tidak masuk di kumpulan hadis-hadis. Annahu apa sak temene kelakuan yang bagi iku siyeksya laka ketuwe sira wa yustahabbu lan den sunnahno idza qumta ing dalem nalikane tangi sapa sira minan naumi saking turu antam saha apa yen to ngusap sapa sira
An-nauma ing turu an wajhika saking wajah sira biadika kelawan tangan sira. Jadi termasuk kesunahan dan sangat penting adalah ketika kamu bangun tidur mengusap bekas-bekas tidur dari wajahmu dengan menggunakan tanganmu. Jadi bangun tidur diusapi. Tapi ketek-ketek diusapi, ilere diusapi, bekas-bekas tidur. Bukan mulet-mulet. Nek mulet-mulet nanti ngantuk maneh, kesirep maneh. Dilungguh diusapi. Tidak ngantuk. Wa taqulu lan ucap sapa sira alhamdulillahilladzi ahyana ba'dama amatana wa ilaihin nusyur. Alhamdulillah yusayani puji lillahi kagungane Allah alladzi dzat ahya kang wis muripake sinten alladzi nah ing kita ba'dama amata ing dalem sause mateni sinten Allah nah ing kita wa ilaihi lan iku maring Allah an-nusyuru utawi bali. Segala puji bagi Allah yang telah menghidupkanku kembali setelah mematikanku dan kepadanya lah tempat kembali. Wa taqra'u di matur nuwun turune ora bab 11 dek tangi-tangi ndek kuburan. Nah, matur nu kok iso turu iku otomatis tangi otomatis. Sapa sing gugai? Ya pangeran. Sapa sing dadekno kuwe kesirep? Ya pangeran. Ka iso kesirep dhewe ra iso. Kuwe ae ra ngerti kapan sampean kesirepe. Berarti itu bukti bahwa sampean ra iso kesirep dhewe. Nek sampean iso kesirep dhewe otomatis sampean ngerti. Men iso yo kesirep dhewe di otomatis no dhewe. Jam piro sampean turu? Ndak ada. Paham? Berarti apa? Pangeran sing nyirep sing buat kita kesirep. Wa taqra'u lan maca sapa sira inna fi khalqis samawati wal ardi ing ayat inna fi khalqis samawati. Sak temene iku tetep ing dalem penciptaane pira-pira langit wal ardi lan bumi wa ikhtilafil laili lan gonta-gantine wengi wan nahari lan rino la ayatin yaktine ana pira-pira ayat tanda liulil albabi kadwe wong kang anduweni pira-pira akal. Habis baca doa wa ilaihi nusyur, baca inna fi khalqis samawati wal ardi wa ikhtilafil laili wan nahari la ayatin liulil albab ila akhir surati. Ora mek huruf menenggono ila akhir surati tumuka maring akhire surah. Tu bacaannya sumatastaku nulis siwakan sapa sira. Mari maca donga iku mau karo maca ayat terus siwakan. Duwe siwak ora? Kan duwe tuku. Ndak duwe, wis ora usah pakai siwak sing biasa, enggak usah pakai kayu ara, tapi pakai kayu biasa. Rono kayu biasa ya sudah pakai kain yang kasar. Jadi siwakannya pakai kain yang kasar kalau enggak ada alat siwak. Bagusnya beli kayu ara, wangi baunya, terus halus juga kayunya itu, enggak buat gigi, enggak buat gigi apa? Gigi gusi bukan. Kalau pakai kayu ara harganya murah meriah, paling 7.000 sampai 12.000. Nah, paham ya? Kayu ara siwakan. Siwak itu panjangnya nggak boleh kurang dari
satu jengkal. Nggak boleh apa? Tak boleh terlalu pendek. Nanti nyekelnya ora bisa. Wa tatawaddu lan wudu sapa sira wuduan kelawan wudu kamilan kang sempurna. Tsumma tusalliyan li matastak wa tatawaddu wuduan kamilan. Tsumma tusalli nuli salat sapa sira rakaataini ing rakaat khafifataini kang enteng karune. Tsumma tusalli nuli salat sapa sira ba'dauma ing dalem sause rakaataini tamana rakaatin ing 8 pira-pira rakaat tutawilu kang dawa-dawaake sapa sira ing tamani rakaat. Baru bangun tidur apa yang dilakukan? Wudu, mari wudu. Mengusap wajah bekas tidur, berdoa, bersiwak, wudu secara sempurna, melakukan 2 rakaat yang ringan, ojo panjang-panjang. Maksudnya 2 rakaat yang ringan buat apa? Ya buat pemanasan. Habis melaksanakan 2 rakaat yang ringan, baru melaksanakan 8 rakaat yang panjang-panjang. Nah, tusallima nguluk salam sapa sira min kulli rak'atain saking saben-saben 2 rakaat in syi'ta lamun karep sapa sira au min kulli arba'in utawa saking saben-saben 4 rakaat au tajma'u utawa ngumpulake sapa sira hunnah ing samani rakaat hunna ing samana rakaat bitaslimatin kelawan salam wahidatin kang siji. Fakullu dzalika mungko utawi saben-saben mungkono tus salam saking 2 rakaat, salam saking 4 rakaat atau 8 rakaat dengan 1 salam. Qad waradah iku teman-teman wis tumeka apa kullu dzalik. Fa kullu dzalika mungko utawi saben-saben salam qad waradah iku teman-teman wis tumeka apa kullu salam. Jadi setelah melaksanakan 2 rakaat yang pendek, bis itu ditambah 8 rakaat. Cara sholatnya bagaimana? Salam setiap 2 rakaat. 2 rakaat salam, bangun lagi 2 rakaat salam. Nanti 4 salam berarti ya. Atau mungkin setiap 4 rakaat baru salam. Itu sholat kayak sholat isya, sholat zuhur dan asar itu 4 rakaat. Harus satu dengan 1 salam. Atau 8 rakaat disambung dengan menggunakan 1 salam. Kullu dzalika qad warada. Masing-masing cara ini ya, masing-masing cara ini itu ada hadisnya semua. Ya. Ada hadis warid saking Rasulullah sallallahu alaihi wasallam. Ada ajarannya, ada tuntunannya. Salat 8 rakaat dengan 1 kali salam. Boleh. Masya Allah. Thumma in ra'aita lamun ningali sapa sira annahu ing sak temene kelakuan bagian iku isi tetep indaka ing dalem sanding sira nasyatun apa terengginas apa semangat. Terengginas itu semangat. Fatanaffal mungko salat sunnah sapa sira ma ing barang badakan pertelo apa malaka kadwe sira. Summa sholli nuli sholat sapa sira 3 rakaatin ing 3 pira-pira rakaat biniyatil witri kelawan niat witir bitaslimatin kelawan siji salam au taslimataini utawa 2 salam. Habis sholat 8 rakaat kok ternyata kamu masih semangat, ya silahkan laksanakan sholat lagi, tambahin sak cekape. Tambahi sak cekape. Mbok dianggap wis cekap menurut sampean,
Sudah ditutup dengan melaksanakan salat witir 3 rakaat. Caranya bagaimana? Boleh dengan disambung sekali salam 3 rakaat tapi tanpa tahiyat awal. Ya, salat 3 rakaat tanpa tahiyat awal. Jadi tahiyatnya cuma 1 kali 1 salam. Atau dengan cara 2 rakaat salam tambah lagi 1 rakaat salam, berarti 2 kali salam. Kalau tahiyat awal, kalau 3 rakaat witir ada tahiyat awalnya, maka persis dengan sholat maghrib. Wala tahsib lan ojo wa taqra'u lan ojo sapa sira fil ula ing dalem rakaat kang pertama nek sholat witir ya. Sabbihisma rabbikal a'la ing surah Sabbihisma rabbikal a'la. Wa fil tsaniyati lan ing dalem rakaat kang kaping pindho Qul ya ayyuhal kafirun yang surat Al-Kafirun. Wa fi tsalitsati lan ing dalem rakaat kang kaping 3 Al-Ikhlas ing surah Al-Ikhlas wal mu'awwidzatain lan surah Qul huwallahu qul a'udzu birabbil falaq lan qul a'udzu birabbin nas. Nah, itu rakaat pertama baca sampai isma rabbikal a'la alladzi khalaqa fasawwa. Rakaat kedua ya ayyuhal kafirun salam selesai. Tambah 1 rakaat lagi baca Al-Ikhlas, baca Qul a'udzu birabbil falaq, baca Qul a'udzu birabbin nas. Wala tahsib lan ojo milang-milang sapa sira annal witra ing sak temene witir huwa ya witir 11 iku 11. Wa hadhihi raka'atu tawi kila bira-bira rakaat al-madhkuratu kang den tutur fi hadas yakin dalam ikilah runtutan syai'un iku suci-suci akhar kang meneh. Kalla mbok yo aja ngono li'innahu sak temene kelakuan lam yarwi iku ora lam yurwa iku ora den riwayatake min qiyam Rasulillah saking ibadah wengine Rasulullah sallallahu alaihi wasallam apa ghairu ma apa saliyane barang qassasna kang nyeritakake sapa ingsun hu ing ma alaika ing atase sira. Cara ibadah malamnya Rasulullah ya kayak gitu sudah semua, nggak ada yang lain. Jadi habis bangun tidur Rasulullah sholat 2 rakaat, kemudian tambah 8 rakaat, kemudian tambah lagi sae sesuai dengan kekuatan semangat. Lalu kemudian ditutup dengan melaksanakan salat witir 3 rakaat. Itu cara Rasulullah ketika qiyamul lail. Jangan anggap witir itu 11 rakaat, kata siapa? Sayyid Abdullah Al-Haddad. Walaupun kebanyakan ulama mengatakan bahwa sholat witir itu 11 rakaat. Tapi Abdullah Al-Haddad witirnya 3 rakaat. Karena caranya Rasulullah nek sholat bumi ngoten gitu ya. Faslun utawi iki iku fasal wayang bagi lan sikya ayakuna apa yen to ana laka iku ketuwe sira wirdun apa wiritan min tilawatil kitab saking maca Al-Qur'an Al-Aziz kang mulya. Di atas kurang ya. Fa'lam dzalika ya. Fa'lam mongko weruh sapa sira dzalika ing kono-kono ma qasasnahu alaik. Wallahu ta'ala Allah wasi'un iku zat kang maha luas alimun tur zat kang maha apa? Maha mudanani aku rapati iso Jawa
Aslun utawi iki ku fasal wayang bagilan sikhi ayatun apa yang tohono laka iku ketuwe sira wirdun apa wirid min tirawatil kitab saking maca Al-Qur'an al-aziz kang mulya. Tudawimu kang langgengi sapa sira ala qiraati ing atase maca wirid fi kulli lailin ing fi kulli yaumin ing dalam saben-saben dina wa lailatin lan wengi. Ya, jadi kamu harus punya wiritan. Wiritan apa? Wiritan Al-Quran. Dalam sehari semalam kamu istiqomai berapa terserah. Mau 1 halaman silakan, 2 halaman silakan. Yang penting istiqomah. Dan yang penting juga jangan pernah putus. Tetap wirid sampean Al-Quran. Jangan tinggalkan sama sekali. Sekali duduk Al-Quran sampai mojone sajus. Yo akhirnya sesuk ndak maneh wong sampean ra tau maca Al-Quran pura-pura sekali maca Al-Quran sajus. Wis sesuke ning sampean ngerasa kesel sesuke mau maneh ya sudah pegang Al-Quran. Enggak usah gengsi meskipun enggak banyak. 1 halaman cukup. Shadaqallahul azim. Sesuk aneh. Terus sing ini sahalaman maneh. Shadaqallahul azim. Latihan itu enggak usah banyak-banyak. Daripada kamu sama sekali enggak nyentuh sama Al-Qur'an itu. Gitu. Paham ya maksudnya ya? Jadi maksud sing istiqomah, sithik-sithik istiqomah. Oleh sampean burung lancar maca Al-Qur'an isone mek sayat itu iso 10 menit. Ya sudah sayat wae gak kakek. Paham ya? Sing penting sampean ora sampai bosen dan meninggalkan baca Al-Qur'an sama sekali. Wallahu a'lam bishawab. Al-Fatihah. عليهم الضالين آمين يا ربنا اعترفنا بأننا اعترفنا وأننا أشرفنا على رضا أشرفنا واتب علينا توبة تغسل لكل حبا واستر لنا عوراتي وآمن روعاتي واغفر لوالدينا ربي ومولدينا والآل والإخوان وسائر الجلال وكل ذي محبة وجيرة أصوبا والمسلمين أجمعين ربي اسمع فضل وجودا منا لا بكساب منا بالمصطفى رسول صلى الله وسلم ربي عليه عدد عبدي وعليه وصحبه عدد تشرفي والحمد لله